ni mbera ni rongana vosa ni kalube kenda na kabini kua au ngandreba me Tukuni Yalo nga vale kaleka au senga tuni varo taka na nungu Tukuni Yalo ia vakabauta ni beungeti chunga na kalone al tambu kero sawawa toka na rumni masumasimuri sabi wana numitale o ticha marama kerawa ni unga itala nota nga vale leka na veika ebinaka yacova biao na kalo na nungumbula ia na tikina una vinakata me abukina na nungu Tukuni Yalo au vakabauta ena mala ni nungu itala noa ena son weekend ena rao ni vuli sena nona kau lesu ena kabini kua ena same wase tolu sabul kaviwa na tikina ba yacova mundi vakatakilavi au na nungu yoti kene vakarau ni nungu ngauna se sava kaivei meu kilaki na nungu mati rao senga ni dona mbaki rao vikitu babu vale vikero pa vitinani na loba nyamba kiongo ia ni lesu au reda ngana vibara utaki kena vitu mberi ni linga ni kalo kena ni tombula kena ni rumbula babu vitinani thiwa na bula ena lama ni mbaki ongo Veibolei kina na nungumbula ni vakabauta Veibolei kina na nungumbula ni vewe kani watkena ngoni turanga o Jisu au asudu o popitese na lama ni valutungo au lewena na Sunday school au siang ni leo ni mati vitokani au menga sinivun ni Sunday school wala kaleka kau wakonga yau ena vika divi ni vakataotioti kau dedicate taktukina na nungumbula ni venkaravi me adoba na itekivuni ambakingo ena nona sama ndavo mbimbi na Tuirara Vakacegu ni nonta vale lotu ia mo vakalaka taka na nungu itala noa au vakabauta ni lelevu vekenda kile ko vavinaka na rakina numbula ni vakabauta vekira au vaviotini au sarava au vandini dinataka I feel the burden of his sickness and anona visuki vatumati senga vakandua ni mbitera na vuoni nona vakabauta kendua na kau hulida ena nungu lakolako na vuruvurongo na nungu vakabauta ia na vakabauta sa salavata kena mbula ni talei raurawa kena mbula ni varorongo sa doube kinda keda ni dona vulavou ni kero satu batei vale na nungu venkaravi kero sa singkilana lako ni singa kero lorongo lotu tunga ena visinga tambu ena tini kena lotu ena kavi so nangon mungai vana numikoya sa katolu ni singa ni vulo kosita oi vinaka dona kena masu ni babi ni vinaka ngai vatoka ya meada mena September au ngai kindava ni sa kavitu ni singa ni vulo September ni sa vulo bo au tukuna sarbi ko usa kavitu sa vulo bongo sa remba labu koe sa lako na wain matan sa kako isa au na senga ni vauti ana bulongo au kavi koe ai ko kilavada bani ko senga ni vauti ana bulongo kako au sa vakila and I trust my God so much and I love him so much and I can't wait to see him na ni tumbula ni lotu ene visinga i vale e senga ni vengo kwa mendo vuno taka na mate is just part of life au kila e sombe kana vale rando tiko maluikito e vakae they see it weird but tambeka and on a topic you don't want to think about it but veikoya e vakarote kikito ni mate tukinga ni ndona bula kendo talanga na kau bulida he lived his life his everyday life as if it was his last in school in this church and anetumbula babu vale and ambula ni viokani
au rei lesu, au ngai rei kina au mbau na numatok sa mbau ndo toka na kana nungu lotu ke na nungu vakabauta senga saranga ni adha Veibolei ni vakasamataka ni usarava na nona bula ia esa Tukuni katanga o koe na nona lesu ki vale ka sa vunga na ka enda vuli kina na leni baba koso ki mami na bula babi kani vandra na tikini ngon na vida na bula na tikini bula February, March, April kero durusuka na valimbula kero tiki wisu na Oceania kero lako inande na Pacific specialist kero ya de lo toka kero bole ni ochivo todo na valimbula vitile sabo mi kero angwa lisa sabo ke lambasa ena nona vaksangarana bula kero vaksangarana bula kero saoti mai sange kao koya saruanga nangoni sala $7 tunggo biao. But the outcome of these two options is both life. Obango bikoya nadavana kene balbal na kai kutukuna sange kao koya retukuna na bunuai that I can undergo a surgery, a very riskful surgery. 90-10% if I come out alive on the table. Ia unambula estaban bakana no ni tubu na kalubiao. Ia usana tobale mo nang karabanga nambula. Ia ke umanisera ni mbula au sana ngai mbula binaksara. Ni usana maro takana loloma ni kalu. So etareia una nona bosa baleta ne lako ni nonda lako ni bambote na buruburongo e ado ndona ngona sa kawalenga na kakevi. Tangiriani na Tuirara vibuke ngase na tawe na bunga na kamendo kera ba sala yani do seng ni odo ko na ba madala lesu mai na taliboni se ndoni au Mrs. Mudana bitu saya do nangona sa kero ko sa senga tal ni vekila na veika tale e vie ba ngai ko kina ina lotu ena lomenito bubale sa kao ko sa ndini manu via na kakevenga au sa tu na tsalongo au sa senga ni tale ni via wawa sa senga ni vinaka via una tiko ike. He looked forward as if he's going overseas. Death was just like that to him. Au nge ba rei lesu mo nge mendvake ve tuyana nonda nana maki ena bula sambera mai lebu na ngona enda lotu enda bobola ni tarana mawe ni vako enda tarasara. But in such experience in your life, when you go through and you see and you smell death, then you realize no one else is with you, only Christ. Sa yawa biko na bikakeve, sa tubola katiko nga na kalo, na lubi ni kalo na Kristo. Namatanga ni singa mengwale kina, sa kirea umio ya nitaka na nono isulu. Au bango biko ya sa uti na nomudha kambosi, sulu bula ni daba. Oya usaba rondara na nongo isulu. Yeah, he's very precise. Na nona yani nona isulu. Me yani nambeleti nona sulu batanga. Me yani na kena lingani nona sote. Mo me reiva talenga. Au kota. Au barataka vikoya. Me bandindina takoa ni mo kuni laste koya. Hama ilili toka ni. Sange kao koya. Ya kabiniku au sana sengi ni mwade bat kikimrao. Au sana lako. Au sana lako chiko ikongange kacivi au lesu chiko mai. Au sange sereki koya. Au sange bande takabi koya. Au ando kato kero na ngai vakabauta ko kero na vichinani. Iango na kalonga au iko na kauti ko ngori ko talanga na tiko bat kikirao. Au babi ne benaka kina na nona vibamboti na lutu isile ena itabi levu yang karaba ike. Dona ngona kero sabital na babitini usakire koya. Sakire oko me sa resign men ngasni buli. And Tuirara, it's a full-time job. Okay, kabiko na singra oni kona resign because we have a lot of debts to pay, and it needs both of us. Sange bosoto boli mai. Yeah, he'd rather spend time here in church. Donangona serekina buli. Donono mani serekina buli mengona nito ngona babubale. Sianga ula ko ngai le radaka dangina talanga mo ko ibalut. Gebi piktak talani sa yakavi. Ia ureda kena na nona sulia na nona ndina na nona domona na dakadaka ni dola kubertai kena nona senga bandua ni taudera na buani nona bengarabi au tukuna tikongo au mbole yau wakayau au mbole kim ni talanga ena dakadaka ni lotu ni dola kubertai Jesu Kristo
gori na buoni no na be vakalonga tataki na kalo ibe kenda au tukuna verona no gitokani be vakatawa Tuirara Vakacegu ke ngasni vuli ke tu sa toka muria me vana no mitali be no tubu ni lotu ke vale ta savia ochi be vasabul vada nemba ke ngai me tu da kataliki au sibili takinga ke na no fomo na rat school na Sunday school na ndona pam Sunday na bengona ke dendo tu ke ne ke na be litaki se vengarabe au Tuirara Vakacegu ndo kireau na soli ulumbale tunga ana nongo ndo kasenga le sangani tiko nga mutikire eu sinkila na da boba io kina be teacher marama eu vakabauta nga ya sabe varota nga ni kalona lotamu I don't know, we don't know what tomorrow brings, but vakabauta velu tanga ni alotamu ena be tumbere chikina na ndambula katale kamida kamusimosi ya kale walanga ena burongo na kena vinaka enda na tauda ena be vakarotaki me wana kalos na tamanda sa de ratasar lo malangi bo kena nona ukuku vengu baba kalunga tanga kaluna lo tambo na bekala sar au mai wasea vikanda ena kabinikua sabana kena leo